Ciri yang puskang to. Khi hàng bài, thì nên chừng nít to hạt tiêu phải sốc phải giác, cả cho joining program, South Bolmora Bichini, Soto kami ni, cho tụ lục rau phải sốc phải giác, ở chỉ còn te program này Bichini, thì nên total 8 family, 18 butar, BJP, te juda party Yakarwi chini Tipra Mothani, chini Bubagrawai Baksa, chini land rights, chini economic rights, chini democratic rights, fight khaini thani o borok sungbai baksa logero na hinai phai chok phaikan borno blai khe chini Tipra Mothani party nengoi te ani byaktigoto nengoi hambaya phare phainai salote bu o amsani lukrok bu phainai hinai asa khayo tani khe chungjotono saima kha je chini bubagrani netrite chini Tipra sani je hamkhrai ni bagoi choba khai tongmani no lukrok tabok jotono tuluk sibai kha phainai salo borok bu haine techa Gana gini taku buku romno borok techa sanai haini asa khayo je tini total 8 family 18 voter je phainai romno chini o lam somani pandawo chini block president YTF TWF Tipra Mothani teibu chini land allotment committee ni chairman teibu oroni BC in charge jotono tongo o lam somani pandawo ge bilai khe hambaya phare tini katal khe chini family o phaimani bagai borona hambai Jarena bagai nong khai bela khe bini nai mung bini teidul mung bela na hamja goten asung